Zomi MMA Sport Channel panin ah khatvei hong muak kik ing. Tuteng dam lohna, na sihna tuamtuam hang tawh video hong bawl zo nawn lo ka hih manin ah subscriber te hong thum masa ing. A beisa i gen ahi tuni a, zan ni a, ni nga ni a kitum tuilen thet thu gen ding hiam. Hih Kawlgam gam mi Kayin minam tuilen thet pen tulaitak Kawlgam aitang in ah ama i weight tan ah Muay Thai ah ama i kum le ama i weight tan ah tulaitak min a nei mahmah khat hi a, tua zan ni a kituppih Thai gam mi Sam E tawh hong kitupna panin ah a mat tawh guallelhna hong ngah hi. Hih amau i puai hoihtak a en kik hi lehang tuilen thet le hih Sam E pen a kum uh tampi takin kikha hi. Hih Sam E pen a beisa in ah champion ngah ngei khat hi a, champion lui ahi hi. A kum pen kum 42 a pha hi ta hi. Tuilen thet pen 22 hi a, tuilen thet hi kum zah lang bangin ah a khangham zaw khat tawh a kitum ahi hi. Ahi zongin hih a kimawlna uh i et tak ciangin ah tuilen thet pen amah le amah kimuanna confident nei lo khat in ah kimu hi. Bang hang hiam cih leh a kitup dante, a khutvik dante, a kipan a mapan dante en lehang lauh tuak mahmah, kihtak tuak mahmah mawk hi. Bang hang hiam cih leh hih a kituppih pa Sam E pen champion lui khat hi a, kitup a siam mahmah le pilna nei mahmah le hih a pumpi ci le sa a guh a khauh ngiat mi khat hi cih zong mi tampi takin i theih ahi hi. Ahi zongin ah ken zong zan ni in ah puai ka et laitakin ah hih tuilen thet in pen hih Sam pen a le thu a mauh tawh a zawh kei leh a lawng hong cin leh tuilen thet in a mat tawh lel ding hi cih pen a kitup laitak uh ka et laitaka kei upmawh le kei tongtat chiatna hi. Tua bang tektek mah in ah kuamah hong kitum pai zo lo in ah hong kitumtum, hong kitumtum in ah lawng thumna hong kitup tak ciangin ah Sam in a mat tawh hong zo hi. A zenzen in hih tuilen thet in hih Sam pen a zo hi leh tuilen thet in One Championship member lut theihna sa choh a ngah ding hi a, sa choh ngah le zong a sa choh man pen dollar 100,000 man ahi hi. Ahi zongin a lunglut huai khat ah bang hiam cih leh zan hal ni a a kitup ma uh a weight chenna sung uh a huih tawi kitehna sung uh ah hih tuilen thet i kituppih pa Sam E pen a weight a gikna hong val ahih manin ah puai pen khawlsak lo in ah tum veve a, hih Sam i thu ci a kitupna thaman pen tuilen thet a lang a hawm ahi hi. Tutung in ah tuilen thet in gualzawhna a ngah kei zenzen hangin ama i thu ci ama i kitup thaman le a langpa i kitup thaman i a lang a ngah ahi hi. Bangbang hi zongin ah sumbel tampi tak ngah in cin ahi zongin ah guallelhna tawh puai hong man ahih manin ah i thanempih mahmah hi. Hih puai a zo kha hi zenzen le sa choh 100,000 man a ngah ding hi a, ahi zongin ah guallelhna ngah ahih manin ah bangmah i cih thei om lo hi. Mailam a dingin ah hoih mahmah lai cih lametna tampi tak om hi.